Matthai lian 19, a neu 16 panin a 22 sung, tuni August kha 16 ni-in ah lungngai ni. Hih sungah bang mu thei hiam cih leh, tangval khat Topa Jesu kiangah hong pai-in, vantung gam ka ngah nadingin bang hoihna sem ding ka hi hiam? Hoihna sep dingin ah lunghimawh a hong paipa Topa Jesu in ah bangci dawn kik hiam cih leh, bang hoihna thei nuam na hiam? Hoihna tawh kisai bang hangin hong dong na hiam? A hoih pen khat bek om hi ci. A hoih pen Pasian bek ahi hi. Vantung gam tawntung nuntakna na ngah nop leh Pasian thukhamte zui in. Pasian thukham. Tuate bang thukhamte hi a? Mi that lo ding, Pasian um ding, Pasian bia ding, Pasian nite zui ding, mite tungah mawh lo ding, nu le pa zahtak ding ci ahi zongin Pasian thukhamte zuih dingin ah a gen ciangin, hihte ka neu lai a kipan ka zuih ahi hi. Ka nuntakpih ahi hi. Tua ahih leh Topa Jesu in ah hih khangnopa kiangah bang ci? Na picin nop leh, tawntung nuntakna na ngah nop leh, na gam pen vantung a dingin ah na khol nop leh, na neihsa khempeuhte zuak inla, mizawng daipamte tungah pia in, ci hi. Khangnopa in ah a hanciamna tawh a zonsa sum le paite piakkhiat ding haksa sa hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu cih zui zo lo hi. Lung maimial takin ah Topa Jesu taisan hi. Mi siangtho Athanasius, AD 300 le 400 kikalin ah nungta khat in ah, mi siangtho Anthony the Great thu bang dan gen hiam cih leh, mi siangtho Anthony the Great pen kum 18, kum 20 kia a phakin ah biakinn khat ah hong kikhawm hi. Biakinn ah Lai Siangtho tuni a i zak Matthai lian 19 sunga thute hong za hi. Na picin nop leh, kha lamah na picin nop leh, kha lamah na siangtho nop leh, kha lamah na hoih nop leh, perfect a kici sianthona hoihna na ngah nop leh, na neihsa teng zuak inla ka nung zui in, ci-in ah tua thu a zak ciangin, mi siangtho Anthony pen a pupa gamte va zuakkhia in, sumkhol in, tua a ngah teng tawh mizawngte, mi cimawhte piakhia hi. Tua ciangin khatvei biakinn hong pai leuleu hi ci hi. Biakinn pai leuleu ciangin Matthai lian 3 a neu 6-na sungah, zing ciang a dingin lunghimawh ken, ci-in ah hong za leuleu hi. Tua ciangin a neih, a lam a cian sunsun a sanggamnu a dingin ah a sitte nangawn hong zuakkhia in, a vekin ah a neihsa khempeuh, a lamsa khempeuh, a pupa gam khempeuh zuakkhia mangin mite tungah piakhia hi. Pasian gam a dingin a kipumpiak, neihsa lamsa khempeuh piakhia hi. A sanggamnu pen hih nungak siangthote kiangah convent khatah koih in ah, amah mah zong Pasian sungah nuntak dingin kipiakhia ahih manin, picing nuam, vantung gam luah nuam, vantung gamah a tawntungin nungta nuam ahih manin, amah mah Pasian thu lungngai, a tawntungin lungngai ding, a tawntungah Pasian thu ngen ding, Pasian tawh thu ngen dingin a kipiakhia hi. A nuntak nadingin ah ama i thagui thatang tawh na semin, a dang a hunte ah mite panpih theih danin panpih, huh theih danin huh thei. Tua ahih manin hih mi siangtho Anthony pen a lian mahmah Anthony, Anthony the Great a kici liang ahi. Pasian tungah upna bangzah tan lian hiam? A neihsa a liansate piakhia ngam hi. Pasian adingin ah itsik lo hi. Tua ahih manin ah picinna, sianthona, Pasian sungah nopsakna, lungmuanna, khamuanna a bucingin ah a mu ahi hi. Tua ahih manin nisimin ah a nuntakna ah Paul in ah, na sem lote in ah an zong ne kei hen, thadahte an ne kei hen cih phawkin nasep hanciamin ama nek ding, ama nungzui, a nungzuite nek ding hanciam in ah na sem den hi. Ahi zongin ah thungetna pen pelh ngei lo hi. Thungen tawntung hi. Tua tawh Pasian tawh kinai pen dingin, kigawm thei pen dingin kalsuan hi. Tua hi in tuni hih i lungdamna Lai Siangtho a thakin ah lungngai kik lehang, tuni in mimal khat ciat khat ciatte in i phi dingin ah, vantung gam i tun theih nadingin, vantung gam nuam i ngah nadingin, vantung gam nuam i luah zawh nadingin bang kisam pen hiam? En i phi ding ahi hi. Khangno tangvalpa in ah Pasian thukham a zuih bek tawh tung ding hi leh tung mahmah ding hi. Pawlkhatte in Pasian thukham zui zo kisa hi hang. Pawlkhatte in ah hoihna phatna bawl zo kisa hi hang. Piakkhiatna zong pia zo kisa hi hang. Ahi zongin tuni in ah Topa Jesu in ah na picin nadingin khat kisam lai hi. Tua in ah na neihsa na lamsate zuak inla kei hong zui in. Tua in ah vantung gamah nang a dingin kham hi ding hi, ci hi. Tua hi in khatvei ciangin mihing hihna tawh neihsa lamsa zong nuam hi hang, deih hi hang. Hih bangin ah Lai Siangtho pen tua 21 century, kum zalom 21 sungah hih bangte kizang thei nawn lo ding hi, ci-in ah ngaihsun zong om kha ding hi hang. Ahi zongin tuni in ah Pasian a dingin ah i lungsim, i nuntakna piakkhiat leh tua in ah nakpi takin ah manpha ahi hi. Pawlkhatte in ah vantung gam tun nadingin ah religious a kici, Pasian nasem suak kul tektek lo hi. Pasian gam tun nadingin ah a kisam in lungsim ahi hi, ci hi. Lungsim, i lungtang Pasian a ding kipia hi. Pasian deihna bang nungta ding, Pasian deihna bang kalsuan ding, Pasian i cih bangin a om ding, citak ding, man ding, mite telsiam ding, mite huh thei ding, mite tungah hehpihna nei ding. Tua hileh eite in ah hih religious a kici, Pasian nasem ding a kipiakhiate mah bangin ah eite in zong Pasian gam a luah dingte i hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in mi khempeuh vantung gam nuam a luah dingin hong deih ahi hi. Tua pen i phawk tawntung ding ahi hi. Ahi zongin eite in ah tua vantung gam nuam i tun nop kei leh piang thei lo hi. A tung nuamte bek hanciam ding a, a tun nadingin ah lam zong ding ahi hi. Na khat veve i deih leh a kihanciam ahi hi. I muh masiah, i ngah masiah a kizong ahi hi. Tua mah bangin ah vantung gam i tun nadingin ah zon loin ah hong kimawk piak lo, letsong hawm hong kihawm lo ding hi. Ei lam panin ah siangthona kisam hi. Hoihna phatna kisam hi. Hoihna phatna siangthona om loin ah vantung gam kuamah tung ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah hih pawlpi sungah Lai Siangtho i hong hilhnate ahi zongin, pawlpi makaihnate zongin hoihtakin i zuih leh vantung gam tung zo pan ding hi hang. Pawlpi pualam ah om in, inn tawng panin ah Pasian um ing, biakinn pai kul lo ci-in ah i paukhak leh tua in ah vantung gam tun ding hi lo hi. Bang hang? Vantung gam tun theih nadingin ah Pasian tawh kigawm theihna, Pasian tawh kinai theihna pen in biakinn bek tham loin ah i lungsim ahi hi. I lungsim le Pasian a kinai mahmah leh eite in ah vantung gam malepte i suak ding hi. Leitung mahmah vantung gam eite in ah i tunsak masak kei leh vantung gamah eite tung thei lo ding hi hang. Cihnopna, leitungah vantung gamah i om ding bangin thu ngen thei ding, Pasian bia thei ding, Pasian it tawntung ding. Tua bangin i kalsuan ciangin eite Pasian gamah ni khat ni ciangin ah tung ding hi hang. Tua dingin ah leitungah eite in ah a ciamkhol, a malepkholte hih ding kisam hi.